Pini Chief Minister Karbi Anglong nanghumri aphan vanglo, meeting aphan. Lake BJP atum kemenei a-scheme lapen kemenei asakuri pu matha pen rat aphan kethan pon, lake Orunodoi 1250 toka apoisa pen. Labangso 1250 toka Orunodoi lake kemenei asakuri lo pusi BJP atum rat aphan thansi pini ke-ongdung arat pule uke seta pini an ta itum Karbi atum kachini atum keklang lo. Alangtum kevan ke kaheno kailo, Orunodoi ke lake alangtum kelong nangji a-right dolo. Laso meeting along nelitum Chief Minister aphan achar pen kelangdunji aphan itum dunlo. Hadak dunlo, amat police atum abang nelitum aphan nangtheklonglok pen, "Hoi, hoi, nangtum ke dak kedo longle." Sitame kaprek kaprek hadak BJP along media kedam atum aphan kethan atum. Itum aphan abang nangtheklonglok amat kopine ateki abong kuri kevang pen itum abi achanong nangroi pon lapu pu ahisap asonsi itum nangke men nangthokmok amat itum aphan nangke joborjosti itum aphan nangrunglo. Neliphan abangke police la hadak CM aphan keton kelang akethe kethe police atum an abangke bang ingkoi kesosi beji bon. Nangkerung lapu anlo, nangkerung. Lason anlo. Lasi neliphan pi apotsi lason nangtum nangklemlo. Nang dak dolongle, pi apot dolongle ke, pu neli ta arjulonglo. Dak kadokave general public adu ke yo. Pu lama, pu lama, alangtum abang, nang dak dolongle. Kali ne handshake chipi longle ma CM aphan pu. First alangtum nangpu abangke lapulo, nang dak thangta memorandum pidun longle pu. Cholo memorandum pi-un-edetlo ante. Handshake chipi long ma pusi arjulong. Pilongle, pi apotlo la, pilongle pusi nangpulo. Pi apotlo la public a Chief Minister kali ma pulo. Kali nangtum dak pilongle. Ante achar pen bye bye pilong ma pu. Bye bye le pilongle. Masi bye bye pilongle pu kosonlo lake. Pu alam lo he. Amat alangtum abangke ase chepathelo, joborjosti nangneplo, nangtum dak dolongle. Amat gari Bolero lo nangthap bor-ilo, kadokave angthek pronglo. Masi neli dak Diphu police station along vandet, nangvandetlo. Neliphan ason thaksi lapu Sanjay Killing kehai aphan tame joborjosti lo, alangliphan ke nanglitum isi a-video viral theklongji, alangliphan ke police atumsi ketheng, ketheng lasonsi dolo. Si police atum lason a-right ave, public aphan lason kethengji kechokji aphan a-right ave, thang adai avepin pen ke. Thangbak ma nelitum hadak kedun ke, kachonghu akam le klem ta kali, criminal akam le klem ta kali, kopine public a-disturbance akam le itum klem ta kali. Thangta ave lahai jongsi do puson nelitum aphan nangpaklang. Di nelitum jongsi kopine atum protocol. Di itum alangtum aron ting phalangno daklo nelitum pura rat atum ta doso jolo lale kaprek alam itum ingsamjinsi hadak kedo do. Seme alangliphan abangke tengretlo police atumsi. Lasi laso keteng abangke lake police atum lake aron karkanlo. Pen public aphan keraiji aphan le atum police atum dak kedo kaldetlo. Lake Chief Minister a-police atumsi kethenglo, lake Assam Police lo, Chief Minister amethang a-police asonsi lake cheplangdetlo. Si lasonsi alangtum gundagiri keklem abangke lake nelitum condemn lo, law and order aphan sitame. Pen ke Chief Minister aphan me condemn lo. Alangtum security atum lapuson itum public aphan nangkaharass abangke. Lapen isi abangke lalo angko nelitum jirpolo Teron Sangho Ibri Teron pu alangli ta hadak nangdunlo. Lapu alang ta Chief Minister kelang mas nangdunlo. Sitame alangliphan ta joborjosti si alang ta, alangliphan tame gari arlo thap bor-ilo, dak nangvandetlo. Lasi nelitum ahokpet abangke lapulo, hadak dun pen jongsi avarsai me pusonte, pi apotsi PGR VGR along kedo aron re pen encroacher atum aphan eviction haihedetlo pu a-question karju aphan ta nelitum jongsi avarsai long ta arjudunji pu alo. Athema PGR VGR lake itum aphan isi a-burning issue asonlo lake. Lapen ke Karbi Anglong arat akar-i ta lalo. Hadak aron re pen kedo akeche atumsi plengsetlo. Laso pen apot itum aphan akaphere me lake dobinong kadokave Karbi Anglong arat ta chini. Labangso PGR VGR alam ke ajoinesi itum inut Linius Phangcho puke apran dam nangjuilo. Lason thaksi KSA atum areng keso itum thekdam longlo. Lason thaksi sungpiklo itum. Latum assembly election aphrangsi eviction detji pu alam do. CEM Tuliram Ronghang kehai sitame lake rat aphan lamchak chipilo. Chief Minister along pen tame alamthe ta dolonglo. longlo. Seta pini arni anta along nat ta latum ta PGR, VGR along philangpi along mat ke eviction akam ke isi ta klemkledetlo. La Karbi Anglong arat chinilo lake. Lake election kali, lake ahok alam si lake neli kaningjelo. Lasi laso apot jongsi avarsai me pulo tangte Chief Minister aphan arjudun serlang pu alamlo. Pi apotsi eviction haihedetlo encroacher atum aphan. Mante nangtum dak vote bank aphan sil ton birong ma pu ta karju pulo. Then CM aphan tame avarsai me do puson de arju pu alamlo. Anke Zubeen Garg aphan. Dei, Zubeen Garg lake itum Assam angkangpi along inut is a legendary singer lo lake. Alangli singer chot kali lake, khei angbong pene division avedet nangji, ingsamjinsi nangji pu abangphu. Alangliphan pithilotlo. Assam chot kelo, India angkangpi chot kelo, pirthe adangsi justice pinangji pu kehangjolo. Halabangso justice abang pini arni na pidekthedetlo. Assam angkangpi atum chisonglo, rat ingthurlo, chisonglo. Chief Minister abang ta pulo, Zubeen Garg aphan justice pipo. Lapen ke Zubeen Garg aphan kepathi pusi alangli kaningjelo. Seta pini arni anta alangliphan justice pidekthedet. Laso pen apotsi Assam angkangpi arat ke lake ani hangkidetlo alanglitum aphan. Laso kepachubai pen apot. Lasi pi apotsi public aphan abatai batai pachubai verlo pu alam karjudun aphan tang pinchisi. Jongsi avarsai me pulo tangte, ingsamjin pen kachibhong pen kali, ingsamjin pen karju aphan tum chisiklo. Jongsi la inut pithilot pen alangliphan justice pidekthedet pulo tangte Assam angkangpi aphan justice pi theklang ma nanglitum? Dei, lason alam si rat atum non mathalo. Lasi laheihui alam jongsi avarsai me do pute chingki than machine atum chisiklo, ta ave, ave pulo ingsamjin abang juipo. Sitame itum dak ingsamjin me arjabom un ahutsi la police atum abang itum nangtengkheng dutlo. Lasi labang itum ning duklo. Sitame itum aphan nangnep chek nangvandet pen le lake solution kali. Nelitum aphan nangketherlo apusi ke. Ekdom nelitum aphan nang pen nangkevan nangtum jongsi nangtheklong puson de prekdagi. Haladak madu aphan ta video tame pe-en longle lason. Kether anuttin aphan ta media atum aphan kether ason nelitum theklonglo. Lasi neli hanglang, media atum pi apotsi nangtum kapherlo pu ta neli hanglang. Ta media atum ther-iklo latum. Itum kachinda mateng pon de. Lasi alanglitum non keklem kedam abang ke, mane totally masi latum dictatorship a-type si keklemlo labangso sorkar, BJP sorkar. Lapusi Karbi Anglong arat itum chini nangji. Labangso sorkar dobomlo pulo tangte itum adet jok vanvelo. Lapen PGR, VGR ke lake eviction si veklo lake. Lasi labangso sorkar aphan jongsi itum peremre pulo tangte itum adet chepajok un-elo. Jongsi PGR, VGR along kedo akeche atum aphan eviction vek nangji pute non kevangji assembly election ke BJP aphan ke itum per